Into ibihamba kahle ngoba bekumane kushubeleziswa iplate, bane kushubeleziswa iplate, bane kufika omnye ngapha, bane kufika omnye ngapha, bane kuthini, ubona ingathi thini, hayi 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 hayi, jonga kwamoya, bekungekho lula. Khona le nto ibifunwa. You are a template yohlobo, ungenawuphuma nje, ungenawuvela ume, bafuneka sikalamisile kwamoya, basinqobile, sinqobile. You are not for this man, ngowethu. Ndingumntu otyhilelwayo ke, ndingumntu izinto zivele zive kwatyhileka uba masizo-anawunsa kule veki ukuthi ubuyile. Jonga, ubuyela abaninzi, ubuyela abaninzi. I-statistics xa kungenwa phaa kwezaa zindlu zasebhomeni, kuba khona every statistic esithi abantwana banga kwi-5 days ababuyanga, abantwana banga. Jonga, ndicela undi-allowe ndithi ndihlale, ndicela undi-allowe because andiyazi uba kuthiwani. Abantu nama ndiyazidala. Abantwana abaninzi kudla ngothiwa in 5 days kutshone inga, in 5 days kutshone inga, in 5 days. Jonga, jonga, ayonto yamakhankatha leya, ayonto yabantu leya, ayonto yobabeluswa rongo, ayonto bakwenziwe phi rongo, ayonto yengcele, ayonto mibhoma belinjani, into yakwamoya bihlalela ongcele, ongcele. Awubuyanga ngoba bekufuneka ubuyile. Kwaku xa ndibulela Bishop for making me to be this woman, it is because andoyiki xa ndingena kwela lizwe. Ilizwe ndingaloyiki, ndingazoyika ezasemhlabeni, ndingayoyika uba ndibeka njani kanene into yobana umntu ongusisi uhlala kanje, umntu yabana wasezanyoko, hayi ndiyazoyika ukuzibika, but elakwamoya ndiyalazi uba lilizwe ndingena kuyo, and I have to announce victory. Mihlala, we had to make that revival. Noba engayiqondi ibiyokwethayini, nam mntu utshilo kume ndiyazi, kuthiwe go and announce, go and announce ukuthi akubuyi just man. Jonga, you are the only begotten son of the family biologically, but uyi-raiment ezolanda abaninzi. Ngawe uzawunyakaza lena. You do not understand what I'm saying. Lithi iBhayibhile, sacrifice is better than obedience. Cela sihlale phansi. With the sun, with the moon beneath her feet, and a crown of 12 stars on her head. She was pregnant, and she cried out because of her labor pains and the agony of giving birth. Then I witnessed in heaven another significant event. I saw a large red dragon with 7 heads, 10 horns, with 7 crowns on his head. His tail swept away 1/3 of the stars in the sky. Ukhona onesiXhosa? Angicela yena umfazi ethiwe uwango ngelanga. Inyanga ingaphansi kwenyawo. Inyanga ingaphansi kwenyawo zakhe. Entloko kuye isisithaba seenkwenkwezi ezilishumi elinambili. Intloko yakhe was a crown of what, ma'am? Of what in English? Stars. Stars. 12 stars. Qhubeleka mfundisi wami. Uthi emithi akhale enenimba ethuthunjelwa ekuzaleni. Unenimba uyathuthunjelwa ekuzaleni kwakhe. Ukumjonga lo muntu wesifazane, inhloko yakhe is full of stars. Akanyathele emhlabeni, kodwa kuthiwa kunelanga phansi kwakhe. Qhubeleka mfundisi. Kwabonakala omnye umqondiso emazulwini. Second sign. Nanso Inamba enkulu ebomvu. Nanku udrago omkhulu oneentloko eziyi-7. Ineentloko ezisixhenxe neempondo ezilishumi. Kwiintloko zayo izizithsaba ezisixhenxe. Unantoni udrago omkhulu? Ngicela sithethe sonke manje. Aphinde abe nee-stars ezisixhenxe. Mfundisi. Umsila wayo wawurhola isahlulo sesithathu seenkwenkwezi zezulu, waziphosa emhlabeni. Yathi inamba leyo yema phambi komfazi awayeza kuzala, ukuze xa athe wazala imdle imgqibe umntwana wakhe. Ilinde umfazi azale. Iyayibona le glorious image yalo mfazi. Sithe number 1, entloko yintoni mfundisi? Zakhe linyanga nyanga. Ayingomntu ophila kuthi. Ngeke. What a glory. What a glory. Ukumjonga umkhangela, umjongisisa, awuyiboni le nto urhalela uyibona. Kodwa ubona 7 stars. Uthi ujonge ingubo yakhe, awuyiboni le nto ufuna uyibona. Ubona ilanga elibombathile. Wahlangana uyarhalela umandamayina. Kodwa xa ulinde enyaweni zakhe, nyathela inyawo. What a glorious image of a woman that is pregnant. Verse 5. Wazala umntana oyinkwenkwe oza kuzalusa zonke iintlanga. Hlala phantsi mfundisi. Wazala umfana oyinkwenkwe uza kuzalusa. Nge-English 6 5. She gave birth to a son who was to rule all nations with an iron rod. And her child was snatched away from the dragon. The child was. Revelation chapter 12. Uthi a male child, red dragon, Satan and Christ. Uthi a male child, red dragon, Satan and Christ. Baby, zizinto zaziwa issues of the heart. But praise God, siphumile apho. Asisekho futhi kuloo ndawo. Sikwindawo iBhayibhile ethi it is the city of God. Zayoni esifikiswe kuyo kuneegidigidi zengelosi. There are three types of angels that I love, and one of them is a military angel, ngoba akho ngelosi ndisebenzela ngathi military angel. Ndicela mfundisi wam uqhubeleke undifundele kancinci nje a great sign, imiqondiso emibini, sizothandaza sihlaleni phantsi. Ndifuna i-English. Another sign, ndifuna another sign, verse 3. I witnessed in heaven another significant event. I saw a large red dragon with 7 heads and 10 horns, with 7 crowns on his heads. His tail swept away 1/3 of the stars in the sky, and he threw them into the earth. He stood in front of the woman as she was to give birth, ready to devour her baby as soon as it was born. She gave birth to a son who was to rule all nations with an iron rod, and her child was snatched away from the dragon and was caught up to God and to his throne. And the child was snatched, and he was caught up to heaven and ruled with God. Ngumbono lona ubonwa ngulo mzalwane. Lithi iBhayibhile ubona a woman in a vision. Xa beyichaza isikolazi bathi yi-significance yokuzalwa kukaYesu. But kunento uMangcwele andibonisa yona this morning about lo mbono. Kuthiwa a woman, ayonyanga yamanina, andithethi ngamanina abangcwele ne, but kukhona into endifuna uyibone about your life, ukuthi kahle kahle ubuyihamba yonke le ndlela, what was the reason? Jesus. Ithini i-significance yesizathu sale nto kuyo? Ngoba zonke iindawo esifika kuzo zine-significance yakhona. There is a reason why ukule ndawo kuyo. Wathi uyibona i-mess, wathi ubona i-blessing, wathi ubona i-delay, wathi ubona ukulibazisana kwezinto, but sikhona isizathu. Isizathu zasibona namhlanje, futhi sizakwazi uphika uphele, sizakwazi uthatha iintasi zakho uthi I will never fail God. Ngoba at times siyesaba ukuthi sifeyila thina, but there is a greater assignment, and the assignment is in God. Amen. When we speak of assignment, asithethi ngabantu ababiziweyo, asithethi ngabantu abathe yes Lord sibiziwe. Every journey that you walk, especially when ubizwe nguThixo, you are called a child of God. In a calling yakhona. That is why abantu bahamba baye emilanjeni bathi ndiyovuma ubizo, abanye baye emahlathini bathi ndiyovuma ubizo, ngoba ijourney le ingenise kwinto angazi-understand. There's a man, a guy endifunde nayo eUnitra today, uyi-chief director. Uma ndimbona last month ndisekhaya ufake iintsimbo, ngumntu ophethe isikolo. Bakhona abantu basemthethweni basenza isikolo kuthiwa yisesakwanursing, yintoni lilithi ne-PhD zanele, bendifunda nawe. Ndithi kwenzekani siya? What the journey was too hard for me. What the journey was too high for me. Ibindifuna apha, ibisiya indlela sikuhalala khawusiphi imali sakha amakhaya. Uthi kulula ufumana imali yokwakha ekhaya, but I want you to understand my journey. Kunendlela ethi kandilele ivulayo nto ibone ndodwa, ithi laa ndlela akho mali ungayithenga ngayo, ndakunika yonke into ayifunayo, but this journey ibizimpilo yakho. Jesus. Jesus. Oh. Wena ucabanga ukuthi uhlutshwa ngoba ukwazi ukwenza nto, ukwazi ukwakha, ukwazi uba namsi. It's bigger than that. It's bigger than that. Wathi ndithe ngene enkonzweni ndathi uYesu lube simshumayela. Ndithe ndlela mna, ndithe le ibonakala i-between sheets ngekho mntu. Ndamrhalela umfana unelanga unenyanga uneenkwenkwezi, but kuyo yonke le nto ithethwa kule chapter akakaveli uSathana, akakamboni, akakambuki. Lithi xa evela simbona, verse 1 to verse 3 is a glorious woman. Xa umjonga uyamrhalela, xa umjonga kunento ethi who is this woman, ngeke ukwazi nombamba ngenxa yezinto uThixo bombathise zona. But xa kwehliwa nale vesi kuthiwa there was a time, ngoba njengebonakala ebengekaziwa uba upregnant, bekungekaziwa uba kunento ayifukamileyo, ngoba kuthiwa beyombethe inyanga. But ilithi iBhayibhile there comes a time when she was about to give birth. Kuthi uDraga wavela, appeared, ebethele zangaveli ngalamzuzu ebenjeya. Sifuna ukuthi uSathana akasirhalela into ezintle, uSathana akasirhalela into esiphumelela na. Xa si-achieva uphi? Hallelujah. But in the Bible, when she was about to give birth, kuthiwa the enemy came and stood in front of her. Kuthiwa wama phambi kwakhe. Uma sima phambi kwakhe akanandaba nalo mfazi, ngoba uyakwazi uba ngekhe anenze nto. Wophethe ilanga, uncikisiwe lizulu, womphethe phantsi kweenyawo zakhe, akanyatheli njengabantu. The enemy will never do anything to you. Akanayo indaba nawe. You will achieve le nto ufuna uyachieve. Ndizongashora, ndizongashora uba njengokucinga fama ukwazi uthenga umzi, unenebe akanandaba naloo nto, ayikhathalelanga. But ithi iBhayibhile when she was about to give birth, uDraga wama phambi kwakhe, wanted to nurture what is in her. My house of glory, ndifuna uthetha le nto, andizoyivuthela kudala ndibile nabo ndisoko ndibilile. But I want to tell you one thing in the peace and quietness of the day. Le nto odlula kuyo is not about you. Amen. It's not about awukwazi, awunofeyila wena, awohlulekanga wena. Wena uyakwazi uphatha imali wena, wena uyakwazi ukwenza into zenzeke, wena unayo i-ability. Ungaba nabantwana ngayi-5 ngeke kuthi kohlulwe nguwe. You have an ability to do whatever you put your mind into, and you can achieve it. You are not a failure. Awuthakathwanga, awenjelwanga, awubelwanga this time. I want you to open your eyes today. Kunento ngaphambi kwakho. Something is standing before you. Kunento phambi kwakho. Sizothandaza umthandazo. Lord, open our eyes. Yintoni lemi phambi kwam? What is it that is standing before me? Who is tormenting my life? Who is tormenting my life? Who is tormenting my life? Ubani lume phambi kwakho? Kunento eme phambi kwakho wena. Njengoba ungafuni ukuthandaza ngohlobo, njengoba ungafuni ukuthandaza ngamehlo akho avuleke, you point everything to people. Ime phambi kwakho uqondene nawe so. Ukubheka ngaphi ihamba nawe. Ukubheka ngaphi ihamba nawe. It is strategically positioned for you. Igama lakho libizwe ngayo. Iphambi kwakho, ime phambi kwakho. Le nto ndithetha ibangayiva, anayo imessage le. Uthe uThixo, we are going to remove what is standing before you. And your child will be snatched. Uthi uThixo, today, Bishop, let us remove what is standing before you. Kunento eme phambi kwakho. Ineminyaka. Inegama lakho esandleni. Andirhalele. Andirhalele ne-upstairs umntu. Bendibona ndime apha ndithe xa ndithetha ngamusiya ndandijonga umntu asekhaya andirhalele. Uthetha wathi uneentloko eyi-7. Sawususa udragwa oneentloko eziyi-7. Ayinandaba nawe le nto. Ndake ndayiva imoto intsha kuthi idliwe into yeyikulwana yahamba yathathwa. Ndake ndayiva loo nto. Brand new, Bishop is my witness, I bought a brand new Ford, brand new, ngena number plate. Let us deal with ancient gates. Vulekani masango! Vulekani! Vulekani masango! Phaya kusana! Uyakhe phaya! Ushiya masango! Tukhanda masiya! Uyaphoseka ke! Phaya khakha! Iwaphasiya! Ukhamba. Ancient gates! Awuzazi! Awuzazi ezi gates! Awuzazi ezi gates! Zinakamakhulu wakho! Zikamakhulu wakho! Awuzazi! Zineentloko ezi-7! Ububheka ngapha! Zibuva nawe! With due respect, House of Glory. Ngicela nivumele ngikhuphe iweave. Ancient gates! Ancient gates! Ancient gates! Ancient gates! Afuna zomama wakho. Ziwiki kulotsakume phambi kwakho. Funzona. Ancient gates. Vulekani! Vulekani masango. Vulekani masango. Asizuphila ingathi asinaThixo. Sikuphila ingathi asinaYesu. Asikuphila ingathi asinaMoya oNgcwele. Ancient gates. Ude waziphela. Wacabanga ukuthi uzukufanele. Ude waziqhela. Ude wahlala nazo. Ude wazifukamela. Ude wazifukamela. Ihanda khosana. Imahende khosile phaya. Ancient gates. Ngabela xa ndidila nazo ku-21 days. Ndiziqala ngozodwa. Jonga xa udile ne-ancient gates biza isiduko. Awuthi uThixo kamama noThixo katata noThixo uthi jongani bomgudwa. Jongani boshomo. Jongani bosophitha. Jongani. Open up. And be lifted up. What pasekato? Pasadaya. Awuthi sana lamthikaza phuma. Uthi jongani. Bashama sophitha. Alamsila. This is the God of Israel. The God of the armies of Israel. Israyeli baqonde, bavune, ngoba ngabo abazicovenant abayenzayo. Mama khona yazi, tata khona yazi, ngekho yazi. Kwangudlwa bayazi kahle ukuthi seven generations they knew ukuthi the Exodus was izalela abathathu. Ukuya kuFacebook unintombi unizalele qophosela kuvale ulibiza igama avale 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 uDakwa uDakwa amukhuphe sacrificial offering wenze izwi nobuzwi bakho. Uyalazi ukwenza izwi nobuzwi na? Njengoba the ancient gates azinandaba, ziqondwa ngabantu abasuke kuqaqawulile abadlula kule nto, ngoba xa sisindisiwe siye sicinga uba fana iphelele. Yaziwa zii-spiritualist qha, bayiphelelanga, inee-ordinances zakhona, nemiyalelo yakhona, nendlela ekwenziwa ngayo, nemicimbi yakho ebuqayi, nee-ordinances zakhona. Igama likaYesu linamandla, liyiyo ingqala, babalekela kuye, ayalondeka. But you go deeper when we deal with ancient gates. When we deal with ancient gates. Ngoba i-ancient gates zibuza umbuzo. Ubungekho ecaweni 5 years back. Zithi awukhonzi every Sunday. Zithi awuqhubeli the Archbishop. Awukho close to the anointing. Njengoba zibiza umbuzo i-ancient gates. Zithi ungasixeleli. Awuzazi iitasi zogcobo wena phela. Awuzibambanga iitasi zogcobo. Awubethwanga zizimva zogcobo. Basixelele. There is a dimension tonight. Mahali yakho zona. There is a dimension tonight. There is a dimension namhlanje. Namhlanje kune-dimension esingena kuyo. Singena kuyo. Soze uphinde udilele nemijongo phambi kwakho. Apho bethetha khona namhlanje besisithi kwenye uthi ekuseni nengasokwe. Uthi bathi aba bazalwane kunahashi. 1 Samuel chapter 11 bathi kunahashi. Basenza i-trickery, basenza umnqophiso wepeace ukwenzela uqhubeleke usivalele. Wathi ndizakwenza umnqophiso naxa ndinikhupha the right eye. I want to gouge the right eye so that ndinihlazise. Then singavumelana, ningaphuma nihambe niyokwenza whatever that you want. Kuba the right eye yendiyikhuphile, abalihlazo ndiyalikhulula. Ngoba ii-ancient gates zezi zikwenza uthathe a permanent decision based on temporary situations. Ngoba ungayazi uba le nto uyi-temporary, uyithathe i-decision permanent. Ngoba usiva sure, usiva kudala ndikule nto, usiva uba ayisasebenzi naleya akusasebenzi naleyo mnikelo ke ngoku, akusasebenzi naleyo bandibiziwe ke ngoku. Zithi ancient gates basivumelane, zakuyeka ukhonza uThixo, zakuyeka wenze konke unike, zakuyeka. But even mrholoqo, your right eye, the eye that see afar, the right eye connects to the brain and to umthambo oya to the optic at the back. Yile xa uyojongiswa amehlo kufanele ngathi uyabona kuthiwe, do you see afar? Do you see close? Abantu abamehlo. Your right eye really sensitive to see. Kuzobe kusensitizwe yona. Namhlanje sawudila ne-ancient gates. Ezi zithi jonga kudala mandibona. Namhlanje ndibonile ibimohlula umama. Yabohlula utata. Yazohlula ii-sisters zam. Yabohlula bonke emzini nawe. I'm ready to make umnqophiso nawe enemy. Amen. Utsho xa udila ne-ancient gates. Amen. Uthi I'm ready. Uthi masenze umnqophiso wepeace. Kanti uxhase kufuna uncedo lwakho manyani. Wena uncedo lwakho is just at the door. And you give up. And you give up. Mighty name of before uThixo asidilise nezinto uthe let us fast forward our time. Ngoba apho siyakhona ngeke sikwazi ungena. Sizawuvalelwa ukufika kwethu tanci. Ukufika kwethu tanci. Angeke sifike. Ungazutshintsha ixesha lakho. Ungatshintsha xa ufika ngoLwesithathu xa udiniwe le nto ubana ucinga uba kanene ngu-2:30 kanti ngu-3:30. But I bet you will miss your speed. You will miss your speed. Uthi uba ekuseni kumbhishophi ihleli kulaa ndawo uhleli kuyo wamambuhlwa uthi apha House of Glory yindlu yethu, yindlu yabantu abanepotential, yindlu yabantu abanepotential. I-potential ke yinto eya-ability yakho, yinto ongakwazi ukuyenza yenzeke. Le nto yenza ingathi awukwazi kwenzeka. It is because of the dragon that is standing before you. Amen. And ume phambi kwakho iminyaka. Nathi kubawo, but we've been praying, we've been giving. Wathi ayinanto nakwenza. Yinto eyaziwa ngookhokho bakho. Wathi xa sithandaza namhlanje, sizawuthandaza egameni likaYesu. But iinduko zethu siyazibiza. Sawurholisa iinduko zethu. Anindiva bangcwele. Anindiva bangcwele. Sawurhola iminombo yethu. Sawurhola iminombo yethu. Ndikhe ndathi ngenye imini ndibhayisile ngomnye unyaka ndinomama owalahlwayo. Uyobhala iziduko zakho phantsi zonke. Ezakulotatakho nezakulomamakho. Uzibhale phantsi kwiphepha lokuqala nephepha lesibini. And you go in fasting for 3 days. Amen. Niyandiva bangcwele. Amen. Izinto ezinje akuthiwa ngegama likaYesu zikhona. Yinyani le ndiyithethayo. Ayilodimoni eli. Ngudragon entloko ezi-7. Lidimoni elikhutshwa ngegama likaYesu. Wena unalo idimoni. Wena ubanjwe zii-ancient gates. Sivala zithi amasango onke avale. Uthi uzama ubheka ngapha kuvalela kulotata. Uthi uvele ubhala ngapha kuvalela kulomama. Uthi uzama ngapha kuvalela semzini. Uthi uzama ngapha kuvale ancient gates. Ngoba ngeke umntu uxelele ukuthi khona ivesi ethi vulekani masango. Ingene inkosi yenkazimulo. Sawungenisa inkosi yenkazimulo. Namhlanje singenisa inkosi yenkazimulo. Vulekani masango. Vulekani masango. Vulekani. Yena inkosi yenkazimulo. Ingubani nale nkosi? InguJehova igama lakhe. InguJehova Bhabhiyeri. UnguThixo sohlayo. UnguNgcwele kaIsrayeli. The God of armies. Ingubani le nkosi? Ubani? Sizawuyazisa kwii-gates. Siyayazisa kwii-gates. Jonga, ndikuphe demonstration yahlanya. Ubhishophi kulevesi kuthiwa uLaban noJacob wathathwa ezi-spotted zadityaniswa nezinjanjani, meaning that kwafuneka uJacob azibone zi-spotted. Zazingekho spotted, zange zaba spotted, zazihleli zinjeya, kodwa kwafuneka zithathwe zijongiswe emanzini. Athi xa ibona amanzi azibone zi-spotted. Yile nto izawuyenza, ayikho caweni, ayikho kubhishophi, uzazibona zivulekile until uzibone, until uva amacakho. Until uzibone. Never stop praying. Ungayeki until uve isandi saso. Ndithi mna ndizayithatha mna ngoba ndinikwe le message izawu-until ndixa ndivala amehlo ndiyibone eyozondwa ithi ivuleka. So ancient gate, sinoThixo omkhulu ohlala ezulwini oneengcinga ezintle ngathi ezokusiphumelelisa. Unaphi lithi yophumelela? Hamba futhi uyophumelela, hamba uyophumelela, hamba uyophumelela. The gates have been opened. The gates have been opened. The gates have been opened. Kwezaa brown envelopes zisekhona, zizobuya next week. Ezinye ezinye ndizifuna namhlanje, ndiyazicela apha ngokundiministerisha. This is a prophetic instruction. Brown envelopes, brown envelopes. Uzawucela umntana uba unomntana omncinci akudrowele igeyithi uba ufuna uyithenga, uyidrowe. Aba bafuna ezinemali obe sezibiziwe. Nkosi Bishop, Bishop, ndifuna imali, ndifuna i-prophetic seed, andinasika sokudla ngeentsuku edingayo kuba ngaxa bendibethwe ngusathana from January to ngoku, andinasika sokudlala. I don't have time. I don't even know ndawo zonke ukuthi mna ndikhe ndehliswe ebhedini, ndalaswa phantsi, ndalala phantsi, ndade ndahamba ndiyobekwa komnye ndade ndalala phantsi bhaxa. Kwathiwa le ibhedi wandizobela ubawo umbono ngoba ukuzawuhamba noThixo, obedience is better than sacrifice. Siyayi-obeya into etsho uThixo ngaphezu kwe-sacrifice. Wayizoba ubawo ibhedi, wathi ayikhumbula uba wangena kulaa mzi ikhona, ufika ikhona, athi yes Lord. Wathi wahlala kuyikhona, yes Lord. Washiywa nawe, yes Lord. Yinto eyeshile, athi yes Lord. What is a monitoring spirit? Wayilahla. Ndathi bawo ndisuka kwi-15,000 bed, wathi phantsi bhaxa for 5 months. Ndisenokubuyela ebhedini ngoku July, oko phantsi kosponge flat. I want your womb to touch the ground. Ungalala phantsi ngoThixo? Can you really do that? Ngaphandle kuvula uThixo nyhani. Wathi umntana endandikhona bhedi kule winto uzawuthini, ndandidala ndathini le ndifuna kuThixo nalayithethe kum inintsi nebhedi, ibhedi ayinolalela. Hamba uyofuna igeyithi uba uyifumana ethengwayo, uyizobe, uyijonge so and you speak to it, zizawuvuleka, zawuqala ngalo mzuzu. Can we all stand? Can we all stand? Utata walapha ekhaya kuthiwa lingcusa, ndithi Sidlangwane, siholwa lidlangwane, sihlolwa lo mzi ngumzi.